ringannya. Oh, ya, jadi sekedar info, Nike Mercurial ini memang khusus didesain untuk pemain yang khusus berkecepatan. Oke guys, balik lagi di Amune TV. Oke, di video kali ini saya bersama Gus. Ya, tumben dia bisa hadir. Ya. Oke, langsung saja di sini. Kira-kira ini agak sibuk, ya, jadi tumben. Waktu memang susah untuk dicari. Ya, betul. Oke, jadi kali ini saya tidak sengaja membeli sepatu, Bos. Ya, sepatu apa nih, Sepatu sepak bola. Kebetulan waktu saya ke Denpasar, saya melihat di store Nike sedang ada diskon. Wah, mantap ya. Diskon besar-besaran, jadi saya langsung mampir dan membeli. Oh gitu. Ya, langsung buka aja ya. Oke, langsung unboxing ya. Oke, jadi ini sepatunya. Bisa dicek. Mantap nih, Sobat. Ini guys. Sepatu tipe apa nih, Sobat? Jadi ini tipe Nike Mercurial Victory. Ini tipe yang ke-6 guys. Ini kebetulan yang pas rilis di tahun 2018. Ya. Tahun 2018. Jadi pas saya beli itu udah diskon. Ini notanya. Jadi pas itu diskon sekitar dapat harga 750 dari harga awal sebenarnya 1.500.000. Wah. Jadi bagi saya mungkin ini keuntungan. Jadi langsung saya sikat aja guys. Nah, sangat bagus ya. iya. Ringan sekali nih, saya angkat, Sobat. Kayak apa namanya? Kayak apa? Kayu rank. Kayak gimana? Tapi diserut gitu, Sobat. Singkat apa namanya? Khusus didesain untuk pemain yang khusus berkecepatan. Jadi tipe-tipe pelari seperti posisi winger, striker. Jadi yang punya tipe kecepatan. Maka dari itu sepatu ini didesain sangat ringan. Memang khusus bagi pemain-pemain yang memiliki kecepatan. Dan bisa dilihat nih dari gradasinya, Bos. Ya. Bahannya ini dari bahan sintetis. Nih. Yang kalau original biasanya yang di tipe Victory biasanya kan ada tipe yang Superfly paling tinggi. Superfly ya. Yang paling tinggi Superfly originalnya. Dan yang nomor 2 dari itu ya ini Victory. Jadi yang Victory bahan gradasinya ini dari sintetis. Sintetis semua ya? Iya, dari sintetis. Makanya sintetis ini nggak mudah dia keriput, modelnya kayak suatu pantopel. Kalau sering dipakai ya depannya tuh kayak bercak kayak. Ya, tahu. Kalau tipe-tipe ini dah yang sintetis ini yang membuat agak tahan dari bercak-bercak itu. Memang di sini agak kaku. Agak kaku karena bahan sintetis memang kaku, tapi itu untuk daya tahan. Jadi walaupun kaku tapi daya tahannya bisa bertahan lah sangat lama. Jadi enggak. Oh iya. Misalkan kaki gitu ini saya. Iya betul. Jadi sekali pakai enggak rusak lah. Itu dari gradasi bahannya. Sintetis ya. Oh ya, ini fungsi dari ankle. Oh ankle ini? Ya, yang ini apa kira-kira, Sobat? Oh, sebenarnya Nike memang khusus dia punya ada yang ankle yang tinggi seperti ini dan ada juga yang enggak. Tergantung tipe sih. Kalau saya suka yang seperti ini. Jadi kalau pas pakai ini kelebihannya kaki kita tuh kayak terjaga, kayak terbantu lah dari ankle ini. Jadi ankle kita bisa kuat. Jadi selain itu waktu kita pakai sepatu ini saat terjadi kontak atau gerakan yang nggak terduga itu membuat kaki kita tetap berada pada posisinya. Jadi kaki kita terjaga nggak kemana-mana lah. Kayak misalnya kalau tali lepas itu kaki kita tetap terjaga walaupun tali lepas karena di sini sudah dipegang. Jadi ya sangat nyaman kalau untuk khususnya bagi saya, Bos. Oh iya. Itulah. Nah, misalnya kan juga posisi winger ya? Iya, saya bisa winger. Makanya saya senang. Apalagi ringan sekali ini saya senang. Ya, sangat. Iya, jadi detail ya, bagus tuh. Jadi bentuknya ini memang khusus untuk tipe kaki. Nah, jadi orang-orang nggak boleh salah milih nih kalau punya tipe kaki yang berbeda-beda. Ini contohnya. Kalau Nike. Gimana sih kalau bisa orang-orang yang kaki lebar, panjang bisa nggak pakai sepatu kayak gini? Nah, kalau Nike dilihat dari desainnya nih.
Ini tipenya ini memanjang, Gus. Oh ya, memanjang. Bisa dilihat ya, memanjang. Jadi kalau punya kaki yang cenderung telapak kakinya itu memanjang, jadi itu sangat cocok kalau memakai Nike Mercurial. Tapi kalau yang punya kaki melebar, itu saya sarankan untuk tidak menggunakan ini, karena di sini pasti akan ada space, Gus. Pasti akan ada jarak, entah kelebihan. Tapi di sebelah kiri kanannya ini dia merasa kesempitan. Oh, gara-gara memanjang soalnya. Memanjang, tidak melebar. Jadi gitu. itu akan membuat pemain jadi tidak nyaman. Susah ya dia untuk bermain bola lah. Susah. Jadi saya sarankan untuk cenderung yang kakinya memanjang. Ngomong-ngomong, kalau Bung Agus kakinya gimana? Memanjang apa tipe melebar? Saya kebetulan melebar. Oh, melebar, jadi mungkin kurang pas nih, kurang afdol kayaknya bisa deh. ya. Tapi saya ada saran, kalau memang mau Nike Tempo itu bisa melebar. Tempo Nike Tempo itu tipenya Tempo. itu melebar. Itu khusus bagi kebanyakan gelandang posisinya. Seperti Andrea Pirlo, Sergio Ramos, Luka Modric ya, dan pemain lainnya yang dominan tipikalnya gelandang maupun center back. Oh ya, ini saya lihat spoolnya keras sekali, bentuknya juga bagus sekali. Ini ya, kayak ya diketok ini kayak batu gitu sih. keras Sekali nih. ya. Jadi Jadi juga ada space-nya ya, giginya ini, spoolnya. Jadi kalau tipe sepatu, kebanyakan sepatu original memang ini namanya outsole. Jadi sole luarnya. Kebanyakan tipikal kalau sepatu original pasti memiliki outsole yang terlindung itu seperti bawahnya ini keras lah, untuk melindungi telapak kaki kita. Contoh bisa dites kalau kita tekan seperti ini. Oh, ditekan keras ini ya? Ya, tekan keras Di dia- sampingnya ya, saya? sampingnya. Tekan sekeras apapun dia akan tetap menahan. Jadi kaki kita tidak Oh mudah. iya, kayak ada sesuatu yang anjlok. Ya, itu sebenarnya pelindung telapak kaki. Pelindung ya? Agar telapak kaki kita tidak mudah cedera. Misalkan bermain di dataran yang lapangan yang keras misalnya. Kalau kita menginjak batu, kalau sole kita tidak kuat, mungkin itu akan tembus ke telapak kaki kita. Dan itu bisa membuat kita cedera. Ini salah satu kebanyakan. Dan dilihat dari spool, ini spoolnya. Oh, yang ini? Iya. Yang ini ya? Yang seperti ya, banyak orang bilang giginya. Giginya ya, gigi dari sepatu. Kalau ini dilihat spoolnya ini Spool. pendek sekali, ada sekitar setengah Iya, sentimeter. kan ada yang saya pernah lihat, ada yang agak panjang, pendek, itu bedanya apa kira-kira? Nah, kalau ini pendek, ini fungsinya sebenarnya Agak runcing itu juga ya, ada. ini bentuknya kebetulan segitiga. Ya, ini segitiga nih. Ini Iya. bagus sekali nih segitiga. Bagus ya. Agak runcing, jadinya kena kaki atau kulit tuh nggak terlalu sakit. Nggak terlalu kakinya. sakit. Iya, jadi ini sengaja dibikin tipis sekitar pendek sekitar setengah sentimeter. Ini sebenarnya untuk memudahkan kita berlari atau berlari. mendribble bola. Jadi saat mendribble bola dengan spool yang cenderung pendek, itu membuat kita leluasa dan nyaman saat mendribble bola. Jadi ya, untuk pemain-pemain yang memiliki kecepatan memang cocok kalau punya spool yang pendek. Kalau panjang itu memungkinkan kita susah berlari, cuma ada kelebihannya juga. Ada bedanya. Kekurangannya kalau yang pendek ini kita sulit dalam modelnya seperti sliding tackle, Oh iya. ngeblok karena cenderung spoolnya ini pendek seperti ini. Kalau bermain ini kan tipe FG, Nike Mercurial Victory 6 FG. FG itu namanya Firm Ground. Ya, ada yang AG, ada yang FG. Ini FG Firm Ground. Ini cenderung sebenarnya untuk khusus untuk lapangan alami yang keras. Jadi cocok untuk FG Firm Ground. Kalau AG kebetulan, kalau yang tipe AG itu sebenarnya untuk di lapangan sintetis ya, Gus. Sintetis seperti ya yang lapangan luar negeri kebanyakan. Ya. Ya, yang buatan lah. Sintetis keras itu cocoknya untuk yang AG. Tapi kalau ini FG, ini cocok karena kita bermain di Indonesia yang cenderung lapangannya alami. Jadi cocok lah untuk di tipe FG ini.
desainnya dari gradasinya ini Gradasinya juga ada kayak emas perak perak, iya. putih ya, keren. dengan koordinasi perak yang sangat elegan. Tapi kalau warna putih bungkus, satu masalahnya pasti cepat kotor. Iya, karena putih kita main di lapangan ya jadinya pasti bercak-bercak. Pasti, apalagi lapangan di Indonesia yang sangat berdebu. mungkin agak lumpur, mungkin kena hujan. Iya, itu kendalanya sih. Cuma saya suka karena warnanya ini memang ya bersih. Mungkin saya akan pakai jarang-jarang nih Mas. Kasihan saya. Iya, Ini sayang. di apa namanya? Museumkan. Rugi beli. Baik, saya. Ya. Saya kan pernah lihat nih sepatu KW dengan original bisa. Cara membedakan sepatu KW sama original itu saya bisa lihat dari mana ya kira-kira saya? Kalau Original sama KW-nya itu kan hampir bersamaan Iya. gitu sekali. benar sekali. Saya pun sering ngelihat sepatu KW yang sekilas kalau Iya, dilihat dari percis sekali. kejauhan memang mirip sekali. Mirip sekali saya. Tapi bagi yang ngerti sepatu, kalau dipegang atau dilihat secara dekat pasti ketahuan. Iya, dari mana itu Nah. bisa kita ketahui. Yang pertama bisa kita lihat kalau sepatu KW maupun original itu, pertama saya mentipekan dua kategori ini. Walaupun ada KW grade ori, KW super, Super ya. atau KW 1, KW 2, KW Pertamax, Iya. dan lain sebagainya macam. Yang saya tahu hanya dua tipe, yaitu original dan non original. Bagi saya kalau walaupun itu grade ori atau kualitas premium, bagi saya itu tetap non original atau KW. Jadi kalau hal pertama yang bisa dilihat untuk menentukan KW atau originalnya bisa dilihat dari boxnya seperti ini. Boxnya. Oh. Nah, ini box. Kalau original seperti ini. Kalau original pasti kita dapat box. Ya. Dan boxnya itu tidak sekedar seperti box pada umumnya. Kalau yang KW memang dia ada box dan bisa dibuat, karena box ini bisa diduplikat. Oh gitu. Bisa dibuat di pabrik-pabrik dekat sini juga bisa. Ya. Di Taman Puring kalau di Jakarta banyak sekali sudah banyak yang harga 10 ribuan. 10 ribuan. Dulu bisa. Iya, tapi kebanyakan kalau yang palsu atau yang KW dia tidak ada keterangan seperti ini, Mas. Oh, oke. Keterangan mulai dari ukuran, tipe, Iya. nomor series maupun barcode-nya. Oke. Nah, kalau yang original pasti ada tipe, barcode maupun jenisnya ada di kotak tersebut, dan kotaknya pun beda dengan kotak yang pada umumnya. Ini seperti buatan. Nah, ini kelihatanlah jelas kualitasnya. Kualitasnya. Iya. Kotaknya ya cukup rapi gitu. Dilapisi dengan karton seperti ini, dengan dan kelihatan rapinya, bagus. Detailnya dapat. Nah, yang kedua, ini pertama dari kotak itu. Kalau nggak dapat, kalau beli sepatu nggak dapat kotak atau dapat kotak tapi tidak ada keterangan yang jelas, itu bisa kita identifikasikan KW. Apalagi yang nggak dapat kotak, pakai plastik kiloan. Nah, udah jelas itu pasti identifikasinya itu barang KW. Oke. Kemudian yang kedua, Ya. Selanjutnya gimana? nah dilihat dari sepatu. Nah, kalau di sepatu bagi yang tahu tentang sepatu atau mengetahui tentang bahan-bahannya, pasti dilihat seperti yang tadi saya jelaskan dari outsole-nya. Soalnya ini ya. Ya. Kalau dia lembek atau bisa dilipat atau bisa ditekan sini, dia mau melipat, nah itu sudah dipastikan itu KW, karena itu tidak ada pelindung, bahannya nggak jelas, bahannya pasti dari bahan yang murah, dan itu membahayakan bagi si pemain. Otomatis itu sudah pasti itu barang KW. Iya, apalagi seperti ini. Nah, di belakangnya ini, di tumbuknya ini, Oh ya, keras sekali. sebenarnya ini keras karena memang disediakan pelindung di bagian tumbuk. Kalau yang KW
itu pasti kalau ditekan itu dia lipat Mas. Oh, model kayak lembek gitu. Lembek. Jadi memang bahannya itu memang tidak berkualitas lah, dan tentunya itu bahaya kalau kita punya pakai sepatu KW yang tidak ada pelindungnya ini. Ankle kita yang berbahaya kalau kondisi lapangan yang kurang rata, itu bisa terjadi istilahnya dengklok. Iya. Nah itulah bahaya pemainnya. Kemudian bagi kalau orang awam nih, yang ketiga, kalau bagi orang awam yang nggak tahu bahan, tapi dia pengen membedakan mana asli atau palsu. Kalau tidak tahu bahan, itu bisa dilihat dari keterangan size-nya. Oh, yang dalam sepatu ini set? Ya, biasanya kan ada dalam sepatu. Nah, di mana dia? Nah, sini. Nah, di sini ada keterangan ukuran, ada barcode, dan ada nomor series. Nah, kalau yang KW memang ada barcode seperti nomor series, keterangan size, tapi itu bisa kita cek di Google. Ya, nomor series kita buat Google, nomor seriesnya kita ketik di sana di Google, kemudian kita search. Kalau yang muncul gambarnya sepatu ini, berarti itu memang original. Karena nomor series itu pasti dibuat dari pabriknya. Pabriknya itu hanya pabriknya aja yang bisa menempelkan nomor series dan barcode-nya. Dari itu. Tapi kalau yang KW, yang KW kalau kita ketik nomor seriesnya di Google, yang muncul kalau sepatu yang nggak kita pegang ini, atau yang nggak kita sesuai dengan ada yang ditempel di barcode tuh, atau sepatu lain, misalnya sepatu boot lah, yang keluar sepatu Adidas lah, itu udah pasti KW karena dia memasukkan atau nomor seri barcode itu dia ngawur, nggak jelas. Dilihat dari mana orang dia KW bukan buat pabriknya. Jadi bisa dilihat di keterangan size-nya, Bos. Itu yang membedakan. Oh ya, nah betul gitu. Benar tuh soalnya. Benar ya. Jadi apa yang kita lihat kan belum bisa ngerasain. Iya, belum. Mungkin secara teori yang tadi kita jelaskan. Mungkin baru secara teori aja kurang betul, jadinya kalau belum secara langsungnya kita pakai di lapangan. Berarti kita pakai di mana nih? Di lapangan. Kita coba di lapangan. Iya, kita coba di lapangan. Oke. Berarti kita langsung ke lapangan. Iya, boleh sih. Kita langsung ke lapangan. Tunggu.